à tous, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on va s'ouvrir le coffret traîneur d'élite, traîneur en français, ETB, de Ronflex, de la série Écarlate et Violet 151. Voilà, nous devons commencer. La petite carte de Ronflex. Voilà, qu'est-ce qu'il y a dedans? 9 boosters, une carte promo, 65 protège cartes, 45 cartes d'énergie, un guide, 6 des marqueurs de dégâts, un de lancer de pièces autorisé, un de lancer, 2 marqueurs d'état spéciaux, un coffret de collection avec d'accord. Allez, c'est parti. C'est parti. Ouais, il y a du soleil. Voilà. Allez, 151, ça me manque. On m'a dit comme elles étaient bien. Il y a eu une nouvelle illustration pour chaque Pokémon. Pas mal. On verra aussi. Ça me plaît. Allez hop. Voilà. Dedans, plein de Pokémon première génération. De l'autre côté, le petit guide. Il est bien. Voilà. Voilà comment jouer et tout, je pense. Voilà les cartes. Nickel. Bon, on verra si on a de la chance. De ce côté, on va ouvrir ça. Hop, ça sert à rien. La petite carte promo, je la mettrai plus tard sous sleeve. Et les 9 boosters, effigie de le petit Mew. Voilà. Ensuite, qu'est-ce qu'on a d'autre? Les dés. Voilà. Les marqueurs spéciaux. Les séparateurs dans le deck. Je vais les utiliser. Les énergies. Le petit code. Voilà. C'est-à-dire les déjà. Voilà. Et les sleeves. Ah ouais. Ah, je pensais pas comme ça. Je croyais qu'il y avait l'effigie de Ronflex, non? Pas mal. Vous en pensez quoi? Allez. Pas sans tarder, déjà les ouvrir comme ça. Du coup, on a les cartes. Allez. Je crois que c'est la première fois que j'ouvre cette série. Le petit code. Je vais m'approcher. Voilà. Je connais pas le truc. Pas faire
100%. Evely. Tas de mort. Aspico. Nosferatu. Ah, ça rappelle les souvenirs, tout ça. Onyx. Draco. Hypocéan. Reverse. Première reverse. Reverse, on a Devenard. Deuxième reverse. On a Flagalos. Et derrière, on commence avec un Matchopper en holographique. Génial, pas mal. Ok, je vous fais 1, 3, 3. D'accord. De l'autre côté. J'ai compris le petit truc. Voilà. 1, 2, 3. C'est bien ça. Un joli Electek. Smogo. Sec des nœuds. Un petit tas de morts. Une de Queen. Pas mal. Ampliflore. Gros ballon. Énergie obscure. Premier reverse. Ramolos. Deuxième, un petit Karboff. Derrière, on a un Dracolos. Ah ouais. Très sympa. Dracolos. Est-ce que je le protège, Dracolos? Ouais, c'est comme ça. Après, si je change d'avis, bah, je les mettrai dans une cible. Un, deux, trois. Oh, fossile Mutile, ancien. Ramolos. Magmar. Hippotrampe. Noix de coco. Gravalanche. Arcana. Énergie combat. En reverse, un Roucarnage. Deuxième reverse, un Paras. Et derrière, on a un Voltali. Ok, génial. Ah ouais, il est bien fait. Hop. Voilà. Allez, on continue. Hop. 1, 2, 3. Ouh, c'est quoi? Ah bon. Osselet. Goupix. Colossinge. Rapace de pique. Onyx. C'est quoi ça?
énergie foudre en l'occurrence. Est-ce que ça vaut quelque chose? Je sais pas. Voilà. Mélofée en reverse. Oh, un Raichu en reverse. Oula, on a quelque chose. Et un petit fenard. Ah ouais, génial. Ça top, ça. Très belle carte. On continue. Ah, pour l'instant, j'aime bien les illustrations qu'ils ont fait dans cette série. Un, deux, trois. Oh. Abra. Topiqueur. Soporifique. Un petit bulle bizarre. Très fier. Sabliaro. Ronflex. Génial. Bien fait. À l'ombre. Sous un arbre posé en train de dormir. Un petit Crabos. Énergie foudre. Oh, en reverse, on a un petit Papillusion. Deuxième reverse, on a un Roku. Et derrière, on a un Amonistar en holographique. Top. Pour l'instant, on a eu que une X. Et il nous reste 4 boosters. On va voir. Oula. Il ne va pas se plier. 1, 2, 3. Oh, un Magnéti. Chenipin. Evoli. Fossile d'homme ancien. Draco. Hypocéan. Kabuto. Énergie Psy. Oh, en holographique. En reverse, on a un Julie pour sirène. Hop. Et on a un Mélodelphe comme deuxième reverse. Et derrière, on a un joli ectoplasma en holographique. Ouais, j'aime bien ça. Bien fait. Vraiment. Joli. Continuons. Un, 2, 3. Mini Draco. Caninos. Rakayu.
j'ai bien fait. Un petit rondoudou. Spectrum. Aquaquack. Scarabrut. Énergie eau. Première reverse, on a Parasect. Deuxième, on a Chataflore. Et derrière, on a un petit Smogo en holographique. Smogogo. Oui, c'est bien fait. Ils ont pris un peu l'ancienne illustration, ils vont un peu modifier, je crois. Alors, dernier booster. Deux. L'avant-dernier. Voilà. Aspico. Nosferatu. La sirène. Pistiflore. Trio-piqueur. Arted. Mélodel. Énergie acier. Oh, Starry en reverse. Oh, Draco en TG, je crois, je sais plus comment ils appellent ça. Et c'est une secrète en plus. Génial. Et derrière, on a un Staros. Non, une holographique. Génial. Pas mal. Je vais mettre ce sleeve. Un dernier booster. Et croisons les doigts. 1, 2, 3. Allez. Un petit Starry. Oh, c'est la mèche. Paf avec. Chataflore. Transfert de Léo. Nosferalto. On reste. Énergie obscure. Oh, un petit carapuce en reverse. Oh, Nidorina en reverse aussi. Et derrière, on a pour finir un petit Levenard en holographique. Voilà. Allez, on va faire un petit récap. Voilà, petit récap. Finalement, quasiment sous sleeve. Je les ai. Normalement, je les mets pas, mais là, j'ai dit allez, je les mets. Commençons avec un petit Machopper. Non, Maconier. Hop, un ectoplasma. Suivi d'un Smogogo. Ensuite un petit Levenard. Ensuite un Staros.
un Voltali, un Harmonistar, Dracolos, ensuite Fenard X, un Draco, je l'approche de plus près si vous voulez la voir. Voilà, et la carte promo, le Ronflex de l'Elite Trainer Box. Pas mal, non? Voilà, nickel. Voilà, c'était une petite jolie ouverture, perso, j'ai bien aimé. Bon, un petit commentaire, un petit pouce bleu. Abonnez-vous si ce n'est pas encore fait, pour soutenir la chaîne et voir d'autres vidéos. Et nous on se retrouve à une prochaine ouverture. Ciao!